chaws Amelikas, tej tug nyob teb chaws Amelikas ces lawv kuj thov thov Vajtswv tau, thov thov Vajtswv tau ces kuj zoo li kuj noj lug thiab lauj. Ces nkawd kuj hais, tab sis mas kuj yeej ntev los lawm, ntshe twb pab mas zoo li ib xyoos li no lawm, ib xyoos no lawm no los. Ces kuj yeej khwv tau ces yuav npaj ua ib qho mov li no rau Vajtswv txua thiab lawm no na. Tab sis mas kuj hnub no ces npaj tsis tau ces hnub no cov me nyuam thiaj li npaj npaj tau xoom rau tus niam thiab txiv nyob teb chaws Amelikas thiab xoom rau cov tub cov nyab lawv thiaj npaj npaj tau tus mov no mas, tus mov no mas yog ua ib tus mov thov Vajtswv foom koob hmoov rau thiab ua Vajtswv tsaug uas tau paub pab hnav xam, npaj tas tej me nyuam thiaj li ua rau, thiaj li tej me nyuam thiaj li tau pai los txog rau hnub no. Mas yog tus mov no mas yog tham li ntawd no. Es no los tej tus nib tus muaj dab tsi tham, tib tham peb los muaj dab tsi tso rau sib pwb lawm mas tham los neb kuj tham na, tsis tham los tsis tham ne na, muaj ib lub mov li na. Tham peb lo lus. Mov no mas yog tseem ceeb los ua ib yam kuv tais yawg Teev hais thiab yom, muaj ib qho ces tom qab los yog ho los mob, tab sis ne tawm lub pob hauv qhov ntswg yom, ces tus mus kaus ces ho zoo li av txeej ces o tuaj rau kuv ntsej muag ces tab sis ne, peb thiaj li tias tab sis ne, peb mam thov Vajtswv kom zoo, tsis yeej ua pom cov neeg khawb tab sis ne, tej no yog o tuag yom. Ces kuv yeej ntshai thiab os kuv, ces tab sis ne kuv thiaj thov Vajtswv thiaj li thov kuv noj tshuaj rau kuv zoo thiaj li ua tus mov no rau tab sis ne peb noj. Yog li ntawd no mas kuv txoj xom tus mov no mas yog li ntawd na, cov xib fwb thiab nej yog peb mus sawv daws, es muaj dab tsi txij no mus muaj rau nej cov xib fwb na, tau kwv muaj dab tsi los muaj ua lub tib si no rau koj, thov Vajtswv foom koob hmoov thiab thov yuav Vajtswv lo lus zoo na, rau tej me nyuam tau pab hnav xam lawm kom txij no mus tej kev cai no muaj ntxiv lawm, cov me nyuam no qab no muaj hlo lub tau kwv na, li no xwb mas na. Koj niam muab tau ib qho zuj zus plig no rau neb los es yuav ua li cas, tham tag mom mom los? Muaj ib qho thiab. Muaj ib qho thiab los? Neb muaj, ces kuv muaj tas los yog neb mam. Peb mas cia xib fwb tham. Li no, ua ib yam li hnub ib nais xub lawm yom. Es muaj no ces yuav kom yus muaj. Kuv yog thov Vajtswv lawm, peb lus noj mov. Ces muab dab tsi peb kuj tsuj ua tiag tiag. Ces qhov Vajtswv tas ces tauj neej cia tauj rau qhov no lawm, qhov Vajtswv ces tauj tus rau Vajtswv noj mov. Nws muaj, nws muaj. Ces yuav li xib fwb hais mas. Xub li niam txiv tsis tuaj, niam txiv tsis nyob los? Tsis nyob. Tej tus na, ib niam txiv tsis nyob los? Tsis nyob. Ua plig yuav kom txiv tswb ua pog ua yawg, twb muaj rau ob teg me nyuam tab sis mas kuv tham li no na mog. Hnub i nram tiaj tus ces nram xub ces wb twb moj lawm na mog, tab sis hnub no kuv tham no na, yawm txiv laus twb tuaj txog qhov no na mog. Yawm txiv laus twb tuaj txog qhov no, zoo phem los yog niam yog txiv yog lub ntuj lub teb es muaj dab tsi xav kom zaum no yawm txiv laus ua tus moj rau ob tug me nyuam no na mog, es neb ua tub ua nyab nyob tim neb los neb kuj zam lub txim pub thiab. Nim no pas li yuav nws ib lub yeej muam thiab kom yawm txiv moj rau ob tug me nyuam na mog. Ua no, muaj dab tsi yuav los muaj rau nram neb ua li cas? Yog, muaj rau nram neb, tab sis mas koj ua, Yuav xav kom koj muaj ob lub niag pob tawb no koom kuam no rau no koj cov me nyuam no. Koj txawm hais tsis tau dab tsi los thov koj cev rau nkawd xwb los mas. Ob niag kwv tij tham no koj tua cuag, koj tua twj tias kuv yug ib koj yug na. Hnub ib ua ntawd twb yog wb moj tus hnub no ces kam cuag ua tus moj na. Tham no rau nyab thiab tub nkawd kam txhob tu siab, wb tsis moj wb yeej moj tab sis hnub ib twb moj ntais hnub no tso rau ua tus moj. Tsis kom koj yuav tham ib niag zaj dab tsi thiab, yuav tso los. Tam sim no nws txog sij hawm uas yuav muab ua ib qho kev zoo siab rau tej tus nkawd. Txiv, koj muab rau tej tus nkawd lawm. Zoo tshaj plaws yawm txiv, zoo tshaj plaws li os. Muab rau tus nyab. Thaij kuv li ho. Koj tus tshuav thaij seb. Ua neb kwv kuv tsis muaj li no xwb, peb ua kwv tij tshuav kom peb sib sib hlub xwb, kuv siab tshaj plaws. Npau zeb tag npaum li cas ne. No twg lub ne? Aib Xub, koj lub los twg lub? Kuv lub. Ntawm no yog pog na, ntawm no yog pog li.